Ay jun vuelta te k'ot jun convocatoria o jun oficio ta stojol te alaletike. Entonces ya yal te ya invitado ayex ta jun tsaltamba animal, xchi te convocatoria. Te mach'a spas ganar te animale ya me yich' abeyel jun bicicleta sok jun pelota, xchi te convocatoria yu'un te deporte. La kalbe te alaletike, alaletik, ay la me invitación, ya bal xbootik, ya jkut te alaletike. Ma'uk profe, ma xbootik si siempre ya stsalotik, xchi te alaletike. Yan ja'bil k'ootik, tsalotik yan vuelta. Xcha'bootik ini, ya xcha' tsalotik yan vuelta. Teyukix a, xchi te alaletike. Pero la kalbe alaletik, ya xbootik a ja'bil ini, ya jpastik lucha para que ya xju' ku'untik te carrerae. Ya jtsajtik, mach'a más ya xju' yu'un, ja' me ya xjil abi. Ochik te animal spisil te alaletike, ja' nax jil jtul te jukeb ya'bilal. Te ka'betik sbiil ta Juanito te tut alale, tut kerem. Mero ya ya'be yipal te animale. Profe, xchi, bin a. Melel bal te bicicleta te premioe sok te pelotae? Melel, Juanito. Te premio ja' me jun bicicleta sok me jun pelota, la jkut. Mero ko'tan jpas ganar te waye, xchi te tut kereme. Así que Juanito, vamos a echarle ganas pues. Ka'betik yipal abi. Ja' yu'un ja' nax bin kalbat Juanito. K'alal ayat animal, ma me xasut asit. Aunque ya x-awun te ants winiketike, ma me xasut asit. Aunque ya slabanat te ants winiketike, por favor, Juanito, ma me xasut asit. Sok ma me xawil te yane. Ja' nax me xanop, ja' nax me xana' ta awo'tan te bicicleta sok te pelotae, te premioe. Jichuk abi, xchi te Juanitoe, lek ay. Uch'a me amats', yuch' smats' te Juanitoe, ka'betik entrenamiento sok. Ay awa'iy ta banti Hebreos 12. Ja' yu'un te bin ut'il joytaybilotik yu'un tsobol ta jtul testigoetik. Ak'a me jkikitaytik jilel spisil te bin ya smakotik sok te bin mulil ya sbech'otik. Junuk ko'tantik ak'a anukotik bajel, anumajukotik bajel ta banti bayel yakotik, ta banti bayel yakotik. Por tanto, nosotros también, teniendo en derredor nuestro grande nube de testigos, despojémonos de todo peso y del pecado que nos asedia, y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. Junuk ko'tantik ak'a anumajukotik bajel ta banti bajel yakotik. Ak'a jt'ojan jsitik a ta Jesús. Puesto los ojos en Jesús. Ay cheb punto ya jnoptik tey a, te primer punto ja' te corramos con paciencia. Junuk ko'tantik anumajukotik bajel. Yakot animal k'oem, hermanos y amigos. Yakot ta bajel ta banti ay te Kajwaltike. Te primer recomendación la kalbe te tut kereme, ma me xasut asit. K'alal k'otkotik ta banti yoraix te animale, spisil te yantike buen tenis slabojik, buen lek sk'u'ik, kaxlanetik stukel. Yan te j-alumno te Juanitoe, bota slapoj, tut bota slapoj te Juanitoe. Och ta labanel yu'un, och ta tse'layel, ilawil me ine. Ma xba ju'uk yu'un, ma'yuk zapato, ma'yuk sbota. Ma'yuk te stenis yich'oj te Juanitoe. Pero banti ma sna'ojik ja' te Juanitoe, ja' nok'o sna'bel stukel te premioe. Ja' nok'o sna'bel stukel te bicicleta sok te pelotae. Ja' ay ta spensar, ja' ay ta yo'tan. Y te yantike ja' nax ta animal porque smulanel te animale, como ya smulanik deporte, ja' yu'un te ayik a, pero ma ba nax snopbelik stukel te premioe, yan stukel te Juanitoe, ja' sna'oj te bin a te premio yich' te Juanitoe. Ja' yu'un jich te jo'otik k'alal sch'uunel Kajwaltik. Ma smulaneluk nax te ayotik ta sch'uunel Kajwaltike, sino que ja' ko'tantikuk te ya xk'ootik tey a ta banti ay te Kajwaltike. Ak'a jt'ojan sitik ta Jesús. Hebreos 12:2. Ja' xawak' asit tey a te banti ay te Jesuse. K'alal yakotik ta animal siempre ay tse'layil, hay veces ya xyalotik, hermano. Teme tulan yakat ta animale, te ya xyalate mero k'ax tulan me ya xk'oat ta lum porque tulan me yakat ta animal. Teme yalemate jajchan me, hermano. Jajchan me, abeya xan me yipal ta animale, ma me xakejchan, ma me xlubat, ma me xjutsajat ta sti'il te beje, animajan me. Aunque lujbenatix kawa'iy, abeya xan me yipal te animale, ja' me xanop te majtanil ya xk'ot yabotik te Kajwaltike. Hay veces ma ya jtuktik ya yilotik te ants winiketike. Bin xanax lok'a me ine, si ch'ayemix, xchi ak'oblal. Tojol xanix me ine, ma xtuunix. Tsalemix, xchi ak'oblal. Ch'ojolix ta lum. Ma xawa'iy, hermanos y amigos. Te yu'unuk la ka'iy te labanele, jichuke ma ba li'onix ta spasel predicar te jichuke. Te yu'unuk ja' ya kak' ko'tan a te labanel te tse'layile te komele. Jichuke la jkomix jba te jichuke. Pero ma ba ya jkom jbatik, hermanos y amigos. Aunque ay chamel, ay wokol, hay veces tulan te ayotik ta animal, ayotik ta jun carrera k'oem, pero ma me xlubat, abeya me yipal, ja' me xanop, ja' me xawak' asit a ta banti ay te Kajwaltike. Jajchanix, hermanos y amigos. Teme ay chebajem awo'tane, pasojtik ta animal talel patil, lubat, la jutsan aba ta ti' be. Yak ta k'axel stukel te yantike, pero te ja'ate jutsulat. Ma xapas jich. Jajchanix, hermanos y amigos. Ka'betix a yipal te carrerae, na'a me te Kajwaltik yak me smajlibelotik ta banti slajibal te carrerae. Ja' me xawak' awo'tan a te ya xk'ootik tey a te banti yaloj te Kajwaltike. Corramos con paciencia. Ma xasut asit. Abeya yipal. Ma xawak' asit a ta stojol te ants winiketike, ma xawil te winiketike, te antsetike, ma xawak' asit a, ma xawilon te jo'one. Ma xawilbon te ka'tel te jo'one, ma xawak' smuk'ul awo'tan a te jo'one, ma xawak' smuk'ul awo'tan a te yan ants winike, porque teme yal te ants winike, ya me xpejk'aj awo'tan yu'un, ma jich apas. Ak'a jt'ojan jsitik ta Jesús, ja' xawak' asit a ta banti ay te Jesús. Spisil te ants winike ya xyalik, ya jpastik cometer errores muchas veces, pero te Kajwaltike ma spas falla stukel, ja' yu'un ja' xawak' asit tey a. Ay, hermanos, amigos, ya xk'ot ta ko'tantik ini, ya sta smuk'ul ko'tantik yu'un. Mayuk mach'a mero bayel te yalbat abeya me yipal ja' te xchie, mayuk. Teme yalate ya stse'layatik, ya slabanatik. Y teme ja' smuk'ulin awo'tan te ants winike, teme jilatix abi. Ay awa'iy bin la jpas k'alal tuton to, k'alal tsailon to. Yakon ta ich' ta fútbol sok tut keremetik ta banti spat te jnae, k'elel te jpapae, yak yilbelon te jpapae. Yakon ta ich' ta fútbol sok te tut keremetike. Tuton to abi. Entonces te jpapae k'elel yak yilbelon. Yakon ta ich' ta fútbol, de repente ochon ta banti portero y yajlon. Spisil k'ot ta ajch'al te jk'u'e, te jsite, pero noj ta ajch'al spisil. Spisil te jmololab ta ixtae och tse'layonik, ilawil ya'alix, ilawil. Spisil noj ta ajch'al te jsite, mayuk jtuk jilon yu'un te yajlon ta ajch'ale. Och slabanonik, mayuk mach'a k'o sjachon. Mayuk mach'a yamot smuk'ul ko'tan, sino que spisil la slabanonik, la stse'layonik. Jich me ya xk'ot ta pasel teme yajlate. Teme yajlate ma me xamaliy te ay mach'a ya slikat jachele, repente mayuk, o teme aye wokol yal Dios yu'un. Ja' yu'un bojon ta banti ay te jpapae, la kalbe: Papá, ilawil. Ay, hijito, yajlatix, xchi te jpapae. La' tut kerem, ya jpokat, yatintisan te jpapa ta manguerae. Ma xamelix awo'tan, lek ayatix. Ta yan vuelta ma xyajlatix, con cuidado x-ixtajat. Lek ay, papá. Ma ba jichuk te Cristo, hermanos y amigos. Teme yajlat y k'oat ta ajch'al k'oem, baan me ta banti ay te Kajwaltike, ya me spas perdón te Kajwaltike, ya me akejan aba ta stojol, ma xapasix yan vuelta, ya me akejan aba ta stojol, y ya me spokat yan vuelta te Kajwaltike. Te bin ma xtuunatix sk'oblal te la stse'layatix te ants winiketike, te Kajwaltike ya me spokat yan vuelta. Ya me xcha'pas ta yach'il te bin jinixe. Ay veces te ants winik ya xnamij ta stojol Dios, ma jichuk. Teme ay bin ma lek la apase, noptsajan xan talel ta stojol te Kajwaltike, jich me ya spokat stukel te Kajwaltike. Hermanos, amigos, ja' me xawak' asit a te Kajwaltike. Ta banti Filipenses 3, versículo 13. Ya yal te Pabloe: Kermanotak, ma ba ya jkal te jtaojix. Pero junax bi ya jpas. Ya jch'ay ta ko'tan te bin jilix ta jpat. Ja' ya jkanutay te bin mato ba jtaoj. Ya jtojlin bael te banti yakon ta baele. Yu'un ya jta te mukul majtanil ta toyol te ya yik'on Dios yu'un ta skuenta te Cristo Jesús. Ta verso 12 ya yal te a: Ma yu'unuk te la jtajix spisil ini o te lekix ayon. Pero ya jkanutay kil teme ya xju' ku'un te ya kich' te bin la yik'on yu'un te Cristo Jesús. No que lo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, sino que prosigo para ver si logro asir aquello para lo cual fui también asido por Cristo Jesús. Ma yu'un ya kal te lekix te tojonix, xchi te Pabloe. Pero ya jkanutay kil teme ya xju' ku'un te ya kich' te bin la yik'on yu'un te Cristo Jesús. Jich yakon ta spasel euk abi, jich me xapas euk. Ma yu'unuk ya kaltik te tojotikixe o te mero perfectotikix, ma'uk. Hay veces jich te ants winike mero toj ya skuy sbaix. Fariseoetik a mine. Mero toj ya skuy sbaik, mero lekix teme ay mach'a ma lek, ya slaban ta ora, ya stse'lay como toj ya skuy sba. Pobre hermano, hermana, mach'a ya spase. Si te Pabloe ja' jun winik te mero a'tej ta stojol Dios te apóstol Pablo, ya yal i ma yu'unuk te la jtajix spisil ini. No que lo haya alcanzado ya, ni que ya sea perfecto, no, mero lekix o mero tojonix. Pero ya jkanultay kil, ya xboon kil a. Ya kabe xan yipal kil euk te ban k'alal ya xju' ku'une. Ya jpas tulan kil, ya kil teme ya xk'oon tey a, te banti yaloj te Kajwaltike. Ya jkanultay kil teme ya xju' ku'un te ya kich' te bin la yik'on yu'un te Cristo Jesús, xchi te apóstol Pablo. Jich la kalbe te Juanitoe. K'alal animaj te Juanito. Ma me xasut asit, Juanito. Ma xasut asit. Sok ma xawil te yantike. Y te yane, ja' me xana' te bin yilel te slajibale. Ta slajibal ya me awich' te abicicletae sok te pelotae. Jichuk, profe, xchi te Juanitoe. Animaj te Juanitoe. Ya xlubonix ka'iy, xchi. Uch'a te buk ja' abi, la kut, yuch' ja' y vámonos otra vez. 5 kilómetros animaj. K'ax k'ot ta primer lugar te Juanito. La yich' te sbicicletae sok te spelotae. Ok' yu'un sbujts' yo'tan te Juanitoe. Te jo'one repente ma xk'oon ta primer lugar. Repente ma xk'oon ta segundo lugar. O repente ma xk'oon ta tercer lugar. Pero mayuk bi spas. Aunque último ya xk'oonix. Pero ko'tan xk'oon. Aunque no llegue en primer lugar. Aunque no llegue en segundo lugar. Aunque no llegue en tercer lugar. Aunque sea el último en llegar. Pero me gustaría llegar. Aunque ja' último ya xk'oonix, pero ko'tanuk xk'oon. Ja' jun deseo ku'un abi. Ja' yu'un te ja'at te yakat ya'iyel ja' mensaje ini, te yakat ya'iyel ja' mensaje ja' k'ajk'al ini, ja' tiempo ini. Ma me xchebaj awo'tan. Ma me xpek'aj awo'tan. Ma me xasut asit. Ma me xawa'iy te labanele o te tse'layele, bejenan me, abeya me yipal, bajan me ta templo, ch'uuna me te Kajwaltike, a'tejan me ta stojol te Diose, aunque mayuk mach'a lek ya yilat. Ja' me xana' te premio, te corona ya ya'bat te Kajwaltik teme k'oate. Abeya yipal, hermanos. Teme chebajem awo'tane, la' me yan vuelta ta stojol te Kajwaltike. K'ambeya perdón te Kajwaltike y la' ta stojol yan vuelta. Aunque k'oat ajch'al k'oem, ya me xcha'pokat yan vuelta te Kajwaltike. Y sak me ya xk'ot yan vuelta te ak'u'e. Pero ma xakom aba. Abeya yipal. Repente nopol xk'ootikix ta slajibal. Ma xchebaj awo'tan. Y yan to vuelta.